Pardon, viens comme ça. Hé, Ghislain, tu vas seulement me tuer. Donc, je suis dans la maison ici, j'héberge un animal, papa. Tu n'es pas animal, tu es quoi? Je t'ai vu, je passais tout à l'heure, je t'ai vu, tu causais avec le fils là-bas. Il criait comme ça, que, oh, le tigre, oh, le tigre. Et tu souriais, tu dansais même. Le tigre, c'est pas quoi? Le tigre, c'est une fleur, papa. Le tigre, c'est une fleur. On te traite d'animal, tu danses comment? Maintenant, quand tu as pris elle te dit, oh, va là-bas ici, tu veux seulement la tuer. Ton ami garçon, il te traite d'animal dehors, tu danses, le tigre.